nes i chwarae'r sŵn cyntaf 2007. Gaethon ni amser wych, nes i chwarae'n Caffe Europa, rown y gornel o le ni nawr. Dwi ddim fyna bellach. Just, oedd tua 50-60 o bobl mewn y tiny caffe yma, yn y gyd fel hyn, yn chwarae fel hyn, achos y cymaint o bobl fyna. A oedd e'n llwyddiant mawr blwyddyn yna, so ie. Bodolaeth o am amser braf I lawenhau. O am amser braf I lawenhau. O am amser braf I lawenhau. Dwedi mi, ti'n cofio Elisabeth, pan oeddwn ni ynghyd yng ngwair yr ardd, ond ymgomio am ein cariad tyner, ond yng nghysgod oer yr osyn hardd, ond yng nghysgod oer yr osyn hardd. Ond yng nghysgod oer y rosyn hardd. Ydy byw heb gariad yn ddiwerth, ma' na rhai heb nabod mwynder merch, ond ma' fi sy'n caru'r mwyaf brydferth, yma na fed ac yn trafod serch, yma na fed ac yn trafod serch. Ynyfed ac yn trafod serch. Diolch yn fawr iawn I chi gyd, thank you very much.